Tiada Indonesia di dok semenang. Dan ia Tuhan kita Yesus Kristus dan Allah Bapa kita yang dalam kasih karunia-Nya telah mengasihi kita dan yang telah menganugerahkan penghiburan abadi dan pengharapan baik kepada kita. Ido yang go sahatna mulu masa persilangan hamatea mubado lubunna dohot arsakna natuali doro berita dauli asa danga bala so sibilebi kube hita noengon mulu jupang hamatea si somono ayang kudialak patakinda da jului ulu masa hamatea asa diwoto situan natoro nalumur roha marsiram siang nahina holongani ikonadomdo bugas di berkala ima digaromahi malguinor rukumon sapi barbudari jadi mululuk somoni barbudari oton di situan natoro mah matsay lumudo rohani keluargai di barlau ni nabudwe ini ina mulu ado rasulullah berita Daudi ala nang adok pakirimo ay diri po harapan ako na juloy anggo tungkol dik somonon nang adong be perdungan berbeda ma dohot akasi untuk Kristus hamatea si somonon dan ujung misaluhut alai manina awan. Inilah awal untuk merasakan anugerah Tuhan yang telah dinubuatkan bahwa setiap orang yang mati di dalam Kristus dia akan bersama Kristus selamanya, memiliki kehidupan yang kekal. Jauhmei ade ulu berdikot tu atau putar rasulitan de Yesus Kristus ai somandaliwado da sida na somarbakirima alaya liberida dauni gebidatan da Jesus yoko pita jalani pastihon bahwa halak namate di bagasan Kristus ramai saliling-liling na rabdohot si balui bar tersungguh daw tong bigi beritai perlau dia bangun titiki live streaming din jalan menghitung aturangan di situan tenang dan bilaguana bahwa luar biasa do abangon di rikok ni rohana di hata ni dewata jalan di boto ibana do sumut dia do si hutok Kristus nasito di boto abangon do setiap pajumpang ibana do Tuhan na iko pasahaton na do pilihan na sumut terdanilas ni rohana ala namanok mangalingumi mamasuk-masuk buluna tubuhi mangaleon hosa hangguluani didai amangumay ay diluas dewata may ibadah 75 tahun medai pasu-pasu ni dewata di perdalanan ni guluna jarang na umur 75 tahun natin alay ang buamangong ngaliday jalai manang tangi yang dihuri ya marhite harorona lau mendapat untuk kamu keluarga besar didikyo laho mananyak tutuhani sudah ya kamu peparan dan jodoh dileo Tuhani si ganjang umur bulu na tuan di luas 75 tahun berdai pasu-pasu ni Tuhani di buluna siani manian kamu sudah tidak pernah kituluanon gabe si ganjang umur buy makcilalakon pasu-pasu dohot ding gabas ni dewata
di perjalanan ni unta. Bolo hata di bata dihita di bagasan tikyon di dokdo apalah Tuhan Yesus Kristus sendiri doho dewata amatta mangalehon abulapul na sumurun Tuhamu keluarga apalah di bagasan tikyon. Wain buhado kamu mengaresponi hidup wain. Apakah mungkin kita dapat merasakan bahwa Yesus Raja Gereja yang penuh kuasa dan berkat itu hadir di tengah-tengah kita pada saat ini untuk memberikan penghiburan yang abadi? Dipastikan hanya dari Yesus sendirilah penghiburan yang abadi. Anggo abulapul nasya jolma satok kibi holan bulak kami nosanong dambe buih galau muna hata abulapul na upasatan alaya ko abulapul na sumurong na siya dewata manokto buih ingotonmu pakilala horommu jala kerinduan muna di pasahan Tuhan tainian tu sudah kamu pinomperni dan tua-tua saya si jamur mahamu tujuh loro pasu-pasuan ni Tuhan tak dayung muna mapasu-pasu ni dewata tujuh lonon marhipe hasol botong muna tu Tuhani yang manami dan nami bolo mersakta keluarga laho pamorhatun dan tua-tua tutano peradian parsatok kinani yang nasugut saya dipatulis Tuhan kami di pasu-pasu ma acara tertua dan tua-tua sian nama muka satu nama ujungi di pasu-pasu Tuhan ta merujung di bagasan damai dohlas niroha di nalaho manuaton amatan dan tuan tutano peradianan parsatok tinani. Kalau di persiapan setengah-tengah di hurianta, marhite haroro di huria di bagasan ombasong, tarapul rohamuna sudi keluarga. Jalan marsanga maremata marhite acaranta di bagasan tikyo, jalan toktong malas rohamu managang, berdua pasu-pasu di dewata, dayung muda tujuh lonon, Songon dan tua-tua onong berdai pasu-pasuna 75 tahun di luas dewata. Atong say dibatulis Tuhan tama sugina tasakapi obantu lomo ni rohana. Amen. Pertanyaan mahita. Ali di bata manami na makawangsa di bawah kijang. Kamaru hay mandok mauliati tuarutong mo na sumbadiyay di botaryon. Ya si dohotin kan dibasam na binatongotongom mo tugulong namin. Ngubi matuhan di luas holo hamin way pumudi nga nanon. Laho mamuji pasamapon guar mo na sumbaliyay. Tinawang di bulhong ngulu niyaman namin na dual-dual. Telo manurong upu agataduli. Ilos horo ibana badai pasuk-pasum na 75 tahun anani palas rohani sugi pinoparna teguan nang tunasida be Tuhan lehonom bodolang umur na gajang madai pasuk-pasum di perjalanan ni bulunasida iba posni rohanami Tuhan namanggido tu rupamu na sumbaliai sai batulus bay Tuhan membantu lomo li rohan. Jadi disakam ni keluarga di dalam bataruhon dan tuan namyo tutano peradianan persatok kinani saya homa Tuhan mamasu-masu bardongani jala berujung di belasan dame dohlas nirohan asyako atau tangihom atau tangiang pangiluan namyon nausumbaho kami holan di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Terjumlah teratah marinda ita
210. Acara pengabulion sian huria di Botarion Rahmahita mangidohon ditangiang alia manami dari berhijam saya berbagi maguanmu seroma hadamu sesau malu negoraham di berongson dari berhijam leo matuhan sedayo namudua siamari desa manusanami sok pada samani dulu saligoan nawarku satu hari ulang kali tuliut panggungan Baru memahami siap pengaku Air horo napuna harajau Dohut habuku Ruli hasanapun salilin ililingna Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus Olongi rohani Dewata Ama Doho persauran itu diperbagian Mandongani Jalama masu-masu Hamu saluhudna Amin. Tertihon amin. Oras wanita saluda. Oras oleh temadi harus saluda mata angka uji kuliah somenang kuliah KBP Keramat Jati nompasahat saluhud nata kerelungan nagabe bohal dengan disuruh-suruhan. Ini saya Tuhan tama nampak kabur dalam pasal unang lupa rumah kau kado dos anak terdengar. Bangate mampira satu anak.